La vie sur les bords du lac s'est lentement organisée, de pauvres huttes sont sorties de terre, et abritent la jeune communauté. Les habitants, entièrement dévoués à la mémoire des défunts, s'adonnent avec ferveur à de violentes crises de sanglots, que viennent tempérer de longues séances de larmes. Ils passent leur journée enfoncés dans la vase du lac salé à manger des huîtres crues dont les coquilles, une fois pilées et mélangées au liquide lacrymal, fournissent un matériau de construction médiocre. Les plus adroits d'entre eux pétrissent et domptent la glaise, formant jarres et pots de toutes sortes, qu'ils abandonnent ensuite à sécher sur la plage. Leurs cheveux recouvrent presque entièrement leur corps, et leur servent à la fois de mouchoirs et de vêtements. Dans la matinée brumeuse, qui tarde à s'éclaircir, les deux misérables pèlerins entrent dans le hameau, elle en loque, lui simplement couvert de sa toison. Une voix les arrête, empêchés de larmes, et leur demande ce qu'ils pensent trouver en ce triste hameau, plutôt destiné aux lamentations qu'à la villégiature. La jeune monstresse reconnaît à peine le chasseur à la lampe, tant la vie mélancolique dans ce bourbier noirâtre, et les pleurs continuels l'ont métamorphosé. Ses cheveux forment une sombre masse compacte de plus d'1 mètre de longueur, 30 cm de largeur, et 4 à 5 cm d'épaisseur. C'est un feutrage compact, formé par les cheveux mêlés, aux matières excrémentielles, et aux débris de nourriture. Je suis la malheureuse, qui avec vous tous ai pleuré la mort de mes parents, ainsi que celle de mon cousin. Voici son père, mon oncle. Elle tient ses yeux fixés sur le sol, et répand quelques larmes, qui semblent vouloir rivaliser avec les plus belles perles. Le chasseur la reconnaît enfin, autant aux perles liquides, qui coulent de ses yeux qu'à sa voix restée intacte. Chacun court à elle, les bras ouverts et des larmes dans les yeux. On la presse de questions, on l'inonde de compassion et de larmes. La journée se passe en récits entrecoupés de sanglots. Le soir venu, quand chacun s'est retiré après le souper, le futur marié se tient sur la rive du lac. Mollement, les vagues noires déposent à ses pieds des paquets d'écume, qu'un souffle disperse alentour comme autant de fleurs lactescentes. Il n'est plus très confiant dans l'issue de ses projets, ni même sûr de sa détermination. Le lieu et les circonstances semblent vouloir contrer sa résolution d'épouser sa nièce. Un changement se produit dans l'air, l'eau du lac exhale une odeur de mort. Saisi d'angoisse, il s'éloigne en frissonnant, seul et amer, bientôt submergé de tristes soupirs, qui se changent en sanglots noirs et glacés. Arrivé en rase campagne, il fait une halte, il soupire et pleure, en compagnie d'un doux ruisseau, sous le voile de la nuit claire, les arbres veillent, tandis qu'un vent suave et frais sèche ses larmes. Il se remémore le peu de plaisir qu'il a eu à mener la vie érémitique, et le peu d'envie qu'il a, de se joindre à cette triste communauté de boueux. Sa nièce lui apparaît à nouveau comme la seule issue souhaitable, pour un homme de son âge. Il sent alors se raffermir en lui le désir de posséder la jeune femme, et décide d'assouvir coûte que coûte sa passion. Un mouvement, un bruit tout proche vient interrompre le cours de ses projets. Un visiteur s'avance, 2, 4, 5. C'est son frère, revenu encore une fois du tombeau, accompagné de son épouse et de leur neveu, son fils défunt. Le chasseur, que les bruits ont alarmé, les rejoint, armé d'un couteau. Sa nièce clôt la marche. Elle se jette aux genoux de son père, verse ses larmes, pousse ses profonds soupirs, défaille plus d'une fois. Sa mère veut la consoler, elle gémit et pleure de nouveau. Le père commence à verser des larmes silencieuses, qui baignent bientôt son visage et sa barbe vénérable. Le jeune cousin, ne sachant s'il doit se réjouir des retrouvailles, ou pleurer de leurs circonstances, verse des torrents de larmes. L'oncle n'ose fuir, il contemple l'émotion, qui défigure tous ses visages joints en une seule, et hideuses grimaces humides, à ses yeux affleurent les larmes du dépit. Son frère s'approche et sans un mot s'abat sur lui. De ses bras il le prend par la taille, et lui par le cou. Le premier pleure de plaisir, et l'autre de feinte allégresse. La mère se jette sur le chasseur, saisit son couteau, et, d'un geste qu'elle a fait 1000 fois en rêve, traverse sans rencontrer d'obstacle, le corps de son époux fait de brume, et embroche le vivant fait de chair. Il rouvre ses bras, l'autre le lâche, tous deux déjà couverts du sang chaud répandu. D'un coup porté de bas en haut, la lame a éventré l'enveloppe des entrailles puis brisé la cage de ses côtes, et s'est plantée en frémissant dans les os. Il arrache le manche. Sans la lame, encore vient-il difficilement, la lame reste fichée dans le poumon. Sous l'effet de la douleur insupportable, il gesticule en tous sens, traîne sur le sol ses entrailles, en les traînant il les piétine, en les piétinant, il les déchire, se prend aussi les jambes dans leurs écheveaux, et finit par tomber, le ventre vidé. Du poids de son corps, il brise un arbuste dont il couvre les débris de ses entrailles.
la jeune femme, gorge sans voix, soupir sans souffle, yeux sans larmes, laisse aller sa tête sur son sein et ses bras retomber, ballants. Elle pense rire et la voilà qui pleure, elle pense vivre et voilà qu'elle meurt. Là-dessus, elle ferme les yeux, qu'une éternelle nuit en ténèbres. À ce spectacle, prise d'un profond évanouissement, sa mère ferme pareillement les siens, ceux de l'oncle qui pisse le sang s'assèchent à mesure que la vie le quitte. Le chasseur s'empresse d'assister la jeune femme, revenue au monde, elle redouble de pleurs parmi les corps affaissés. La mort abrupte et douloureuse fait son effet, sur les cœurs des personnes accourues au cri de la jeune femme, de sorte que l'air retentit de leurs soupirs, et que la terre est baignée des eaux de leurs larmes. L'un après l'autre les corps des revenants se défont, mêlés aux larmes, trempent la terre de flaques de boue, qui d'un nuage trouble assombrissent le cours du ruisseau. Désormais sans famille, elle s'assied à côté du cadavre, la douleur l'a rendue insensible. Aucun souffle d'air ne soulève ses cheveux, de son visage décoloré le sang s'est retiré, ses yeux, dans sa face morne, restent fixes. Il n'y a plus, dans toute sa personne, rien de vivant. La langue, elle-même, dans sa bouche, contre son palais durci, se glace, et ses veines ont perdu tout pouvoir de battre, son cou ne peut plus fléchir, ses bras ne peuvent plus faire un mouvement, ses pieds, un pas, jusqu'au fond des entrailles, elle est de pierre. Ses pleurs coulent cependant et, enveloppée dans le tourbillon d'un vent violent, elle est emportée sur les bords du lac. Là, immobilisée au sommet d'une montagne, elle fond en eau, et le rocher, encore aujourd'hui, ruisselle de larmes.